täna peamiselt on tegemist ajateenijate snaipri eksamiga, kus me siis hindame nende võimet tegutseda snaiprina pataljoni koosseisus. Et see on peamine ülesanne sellele harjutusel ja teine on siis nii-öelda anda võimalus meie liitlastele samamoodi proovida seda, kuna me oleme nendega siis põhimõtteliselt kogu selle erialase õppetsükli on nad teinud koos ajateenijatega. So for my sniper section, this would be what I consider kind of a culminating event or competition that they'll be executing with the 1st Brigade Kalev Infantry Battalion Conscript Snipers, a organization that we have been partnered with essentially since we arrived and conducted some cooperative training. Üks osa on kindlasti kasutades kaart ja kompassi orienteeruda ja planeerida oma marsuut võimalikult ohutult ja turvaliselt. Siis on lisaks veel ka erinevad harjutused või ülesanded, kus nad peavad siis kasutama varem õpitud teadmisi, ehk siis mõõtma kauguseid nii silma kui ka optikaga, oskama juhtida kaugtuult, teha vaatluse posti, kus on ka neile reaalne vastane, keda vaadata. Ja ütleme, selle harjutuse või eksami kulminatsioon on siis varjutud lähenemine sihtmärgile ja selle hävitamine. Koost on sellest väga hästi sujunud, et mingit probleeme kui sellist ei ole. Kliima ja keskkond on nende jaoks täiesti uus. Et seda on vaja olnud neile selgitada, et kuidas selles keskkonnas nii-öelda võitlusvõimet säilitada. We learned a lot about how to survive in the climate. Something that we're not all that used to. And then, you know, just having the opportunity to execute the combined shooting events and stalking exercises, the snipers have really been gainfully employed and quite active since we've gotten here. We've learned a lot about how to waterproof our equipment, how to utilize the proper types of boots and gloves, and really, like I said, the importance of staying dry. Because if you're going to be out in the cold for an extended period of time, that's when you're wet is when we start encountering some issues. So. Nendet me oleme ka kindlasti palju õppinud erinevaid nüansse, kuidas mingid asju teha. Et, kui me mõlemad teeme samu asju, on siiski nagu erinevaid viise, kuidas seda teha. Ja, et, koos oleme üritanud leida kuldse kesktee, mis sobib nii-öelda mõlemale ja mis on tegelikult kõige parem siis.